Bon, je vous donne la traduction quand même. Pour aujourd'hui et pour demain. Dans ce nuage que le vent pousse, passent tes espérances. Elles ne sont pas perdues pour tout le monde, penses-tu? Elles ne sont pas perdues. Tu voudrais tellement qu'elles profitent à quelqu'un, quelque part, un jour et pour longtemps. Qui les rattrapera au vol? Il ne saura rien de toi, absolument rien. De ton époque, de tes luttes, de ce que tu pensas. Il rattrapera l'espoir. Et ça lui suffira. Dans ce nuage qui passe, passent tes espérances. Et tu avances, les mains rugueuses, dans la friche de ton existence. Tu dois écarter l'herbe haute qui t'empêche d'aller de l'avant. Tu piétines des souvenirs qui n'en sont presque plus. Tu faisais ainsi, en jouant dans la colline, en sautant d'un hallier en hallier. Et tu fais encore ainsi, jamais là d'espérer pour toi et pour les autres. Tu chemines, tu te souviens de tes victoires qui furent tes joies, de tes défaites qui te furent des leçons, de tes judéfections et des Kyrie eleison. Tu étais fait pour comprendre, Virgile, toi, qui es sorti des brais d'un paysan. Labor omnia vicit in probus. Tiens-toi au travail et tu en viendras à bout. On parlait autour de toi ce latin des pauvres, latin de cutéreux, latin de briseur de motte, que l'on appelle provençal. Et tu ne savais rien des troubadours, rien de la fine à mort. Toi qui en étais l'héritier, on ne t'en disait rien, absolument rien, comme si ce n'était rien, rien de rien. Et puis un jour à l'aube, une brise t'apporta la clarté, et tu fus ébloui par le passé. Tu n'étais pas issu de la nuit, ni d'une époque honteuse. Les fleurs éclosaient, la blanche aubépine, l'écarlate coquelicot, la rose églantine. C'était l'aube, c'était l'aube, c'était l'aube. Alors, vous avez bien vu que le village, enfin, auquel je fais allusion dans ce que je viens de lire, c'est le village de Goult, avec le moulin à votre gauche, si vous regardez, et puis après, selon où on est placé, effectivement, on a l'impression de voir un homme allongé, ou un être humain allongé, qui a reposé la tête sous le moulin. Voilà. Donc, pour ceux qui ont déjà compris, vous voyez que je fais allusion, vous trouvez aux autres, ben, vous allez comprendre un peu plus dans la version française. Et aujourd'hui encore, ce nuage qui passe te porte des espérances. Tu as bien quelques regrets qui ne t'apporteront rien, rien de rien. Les pommes véreuses tombent à l'ombre du pommier. Elles sont comme tes regrets. Dans le frisson des feuilles se perd un chant d'oiseau. Dans la douceur de l'air, l'oiseau s'accouple à la branche. Le perdreau vient comme des fleurettes à l'herbe folle, et c'est là qu'il fécondera. Ce nuage qui passe à couleur d'espérance. La branche, elle aussi, a le vent pour amoureux. Tu chemines dans la campagne, la tête sous son moulin. Ton village s'étire là-haut sur la colline comme un homme allongé pour faire un petit somme.
La branche danse à toutes les brises, et le meunier se repose. Il fut toujours là, dans les pierres de ton pays. Tu n'y seras plus, il y sera encore. Tu chemines dans la campagne. Un oiseau de proie rôde, rôde, rôde. Et son silence tournoie au-dessus de ta tête. Tu voudrais ce matin dire bonjour au soleil, à la tourterelle, à quelques herbes qui ne te demandent rien. Tu voudrais que le thym ne perde pas ses fleurs, que la montagne fleurisse toute l'année, et tu chanterais comme tes aïeux qui voulaient inonder les collines. C'était contre le coup d'état de Badinguet de Napoléon III. Plantez la farigoule, républicain, républicain. Plantez la farigoule, et la montagne fleurira. Plantons le thym, républicain, républicain. Plantons le thym, et la montagne fleurira. La liberté est un orvet dans l'herbe, une abeille sur une fleur de romarin. La liberté est le fruit que tu dois garder pour demain. Tu voudrais aller sur les traces des oiseaux pour t'envoler comme eux, t'arracher à la boue comme te mettre dans la tête. Tu t'assois au bord d'un chemin, sur un rocher, tu reprends haleine, tu te reposes un moment, le chèvrefeuille t'embaume, et tu vois de nouveau tourner l'oiseau de proie, royal, muet, patient. Il tourne sans cesse, et bientôt l'attrapera. Tu penses à tes ancêtres comme il te plaît de les imaginer, comme toi. Comme toi. Tu vis combien de fois ton grand-père là, assis sur ce rocher, comme tu l'es à présent. Il roulait une cigarette de tabac gris et frappait la mesure par terre avec son bâton de corps mouillé, son bâton de vieillesse et de santé. Il était musicien. Il chantait ainsi des notes sur le bord du chemin. Il chantait pour lui et pour les fourmis qui montaient sur ses chaussures. Il chantait un souvenir de sa jeunesse. Il chantait des partitions, jamais des chansons. Et les yeux fermés, il devait voir les autres danser. La fumée du tabac gris allait se perdre dans les talus. Je parlais de mon grand-père, là, hein, et je continue. Tu voudrais arracher le chien dent de sa vigne en friche, devenue sauvage. La souche s'accroche aux branches d'un érable. Elle ne cède pas, ne veut pas céder. Elle monte, monte, et donnera encore des fruits pour les bourdons et les tourneaux, qui finiront par en perdre la tête. Le chèvrefeuille t'embaume, comme il t'embaumait, enfant, sur un chemin de l'école. Le rocher qui fait écho ne doit pas se souvenir de ton grand-père. Par-ci, par-là, un sarment sans racines, la vigne s'achemine à son gré et se marie avec l'herbe folle, en liberté. Sauvage et fière, elle trace sa voie comme toi. Tu voudrais
Que chacune de tes paroles soit belle comme un papillon et forte comme l'éclair. Qu'elle trouve les nuits et danse au soleil. Tu voudrais tenir dans ta main l'odeur du chèvrefeuille comme un oisillon qui vient d'éclore. Tu as la petite pas, les étoiles de jasmin marquent toujours le deuil de ce vieux temps des cerises. Et le vent, cependant, berce les fleurs de mort.